La ilaha illallah. Caknyo 65 nan di dekat Tojo Ulu nan. Setelah Patung KB. Beri jalan, Pak, Pak, beri jalan, Pak, tolong. Kerjasamanya, tolong kerjasamanya, beri jalan ini. Hei, cepat aja, Pak. Terima kasih, Mas, terus. Hei, kendaraan, motor. Alex, mati ke sirine? Sirine mati ke? Sirine mati ke? Dari, apa namanya, dari Sudah, ya? Sudah. Sudah, kan? Pendinginan lagi. Ah, aku tu mati lampu tu. Aman, Dik, sudah. Aman, Dik. Aman sudah, aman sudah. Tinggal sikok, dapat dia. Alhamdulillah. Supaya dia nak